KEC Forest Department along aron repen tangka cho NC appointment ki pia putha katsa tumpen phirang kya mai kang nipon. Diphu B.Ed College Union Body lapen kacharli boma tumpen phirang kya mai ki dopon. Birta kelang rado anaphan kardom pa jerlo kardom non karbilong ria birta longpen ujang tirangpi non arju ikha birtang tompen. Non kachari parivartana sorkara tumpen corruption free pu mailong ning jepon. Bon talapu arluar lupen ke tangka kachupang lima lam klang bomlo. Lasonsi KEC Forest Department along raraphan tangka cho enponsi aron repen appointment ki pia puthak Karbianglong Territorial Social Security Association tumpen pherang kya mai ing nipon. Laso pherang kya mai along alang li tumpen kaning jepon atengki ki dubde darat bang thongkep sosia tumaphan chokomarang hoy nang pipo bupen additional chief conservation forest pen sai claim nang japhan tangka cho enponlo. Lapen tangka pidet pen ahok chokomarang hoy long jibon pura tangka ta pidundetlo. Bonta appointment abang duplicate mate xerox alo pinaglo. Appointment alo kipilaki kedamtang surihinira inkoira isia ningkan vusignify inkoira sirkebar nisi pajerponlo. Laso appointment alo chelong dera phita sakuria bangke join dam long ledetlo. Lahaya kisung aradatum katsa lapen prek jam hampang song atumaphan kirap johang ponlo. Laso putha katsa tumpen tok jiralu Forest Department atumaphan klardak pen kachini japhan pajirdam etlo. Lapen laso puthak kangsai japhan Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang phanta pinpuralu pajirdam thupu pusi pherang kya mayalong ning jepon. Inclui pen pinangan amuni datu nilitum am phangasang along dat lapukan along setame tabangso hidung a complain mate corruption ason lo Karbianglong Forest Department along aron repen illegal appointment tulo lasi pinangan atumaphan sakuri nang pipo poamen pen pinangan atum sakuri ko chohang dun ba sakuri ka bidya atum aning ke cepet hilong po pen pinangan atum ada ke jok penajok lasonsi nili tumulong pinila pusom written complaint nang pilo je nili tumaphan la pusona kisung nang radun thapu penajok pini nili tung katsa hampang asong penang le tumaphan pherang ke ame ke phapon alam thebang ke lasiladak nili tumaphan bang thongkep nidu ladak additional principal chief conservator of forest along sakuri kicho hangdo natu alang litung along appointment abangke alu talang tunang cipilo complainant na tumpen labangso appointment alu abangke special principal chief conservator of forest la hello alu appointment alu ke lasi labangso appointment along bangke duplikasi si pinangan atum kurilo labangso duplikasi kuri si xerox copy pen si pinangan asa kuri wamen pen chong thui lo la sinili tum pini katsa hampang asong la Karbianglong arat atum phan ke pachini mek mate kachuning ridungan tunga bangke pinangan akote atum sakuria men pen ale chu NC tangka ki joy kirung tap atum pinang ong lo la sini tumphan nang rab duntha pu kipu ajuding piklo bonta me nili tumphan akaprek al dia post lo nato alang litum ladak apos abang kaci mention do gedo ho komplain lo ladak ason salang atum na ci tobrun do nili tumbang ke hala ke hangwe ke tumang dang na ci tobrun man ke FGD forest guard putahai pok lapen mali la soni aposa aparman se alang letum appointment kipi lapen la bangso aparman se alang letum office akorcha nangji pura hala FGD lapen mali kacohang do na bang kubang pitumpen pinangan at tangkat ame lang letum mariding pidun pusi
hala kisun ki khuwatung nili tumaphan labang so alam bang alang tu kladak benang pachini dun ahok mahok hema kamonthi kiri tarlip nang ko lo pinangan na por en pen nona bangke alang letum kado kawe labang so ahok he alo nili tumaphan nang pilo alang letum apan appointment alo ki paje lake 29 June 2021 bang thongkep bang plikep bag do je illegal appointment alo kipi setame la bangke nilitum chingwai lo ba written complaint pi lo non haladak department pentong la bangso radapan ahok he akam ke claim pon ma poisa tangka kachumusoi aphan chot ma mante adak ke jok middleman atumtong ke claim tap ma nilitum setame non si returnip nang ko lo ribom la lasi ki claim bang thu je rada phan sakuri nang pipo pu amen pen tangka kirung tap atung phan stame nilitum pini media hoi pen ba pherang ke amei pen alang letum phan sodak pen pachini lo nilitum hala rat atung nang chuning ria teng pen nang rap dun tha athe alang letum sakuria men pen pinangan atangka mane mana ari deng ki pidundo lasi alang letung kenon tangka ta chilong le lapen asakurita claim long le lasong si karbiang long forest department lo mangke illegal activities bangke day by day lasong si nona bangke nang bat bom lo sakuria men pen rong arat ki duda da tong phan sakuri nang pipo ko pen ajok pinangan atangka rung tap si rat atum phan chong thui lo lasi labang so ka chong thui lo bangke nilit tumalong lason a complain mate rat atung akirap ke hang ke dukok panajok nilitum sudak pen retardedum si insai nang popo jong si officer atum ta involvement binong pinang pulutan te lake nilitum pini labangso katsa hampangasong atum kipathir pon lake ilitum council si ajat non si tameli tumaja komropot si ladak chief executive member mate council asia mapan si tame labangso written a complaint evidence amukha pen ni tumalang liphan lu Pilipinang koko lapen dak chief principal conservator of forest aphan sitame ni litung labangso hidung a complaint alubang Pilinang koko la siladak labangso sa Korea men pen aronre kidukila katumphan ahok pet arada tum ki kachini ni kilu atom phan sakuri nang pipo pupen atangka kewan piatu jong si involvement ko de an sitame Kedam tangar ni Dipu B.Ed College along Lothan ba tumpen Vox Experience ke hang pona puthak matha thipin pen Cliris ingtipi la pen Rajib rong pharatum Facebook along ki post pen ka viral det pen penang anatum kangnek choi la pen ki puto ta puthak lam klar kachipi pon bangso along Lothan bang la pen Union Body atuma phanta dia chu hang pon thu पे लहाई ने पुपे दे माने ने बैंके जस्ट माने वर्क एक्सपीरियंस के लहाई के हैंग हेबन लासोफा माने मिसअंडरस्टैंड लो नेता सारदुम हान कॉल नंजी पोलो बा यूनियन बॉडी तुमहन ता अर्जुन नंजी पोलो है डायरेक्ट ने बांग फेसबुक लोंग अपलोड दैट लो अंके ने एकता क्लेरिफिकेशन चिपी कांगतुंग है तो ता न्यूज़ लोंग थेक लोंग लो जे ने क्लेरिसिंग टिपी लासन माने सोशल मीडिया लोंग अपलोड लो लहाएं के अथॉरिटी तुम हां न्यूज़ तुम पीपीने के है नोकू दी ऐसे और अथॉरिटी तुम थांग मिसबिहेव ता कुरी रे सार दमो पेन तानी तुम हां नंग हांग पामे लो चिंकी सिनांग कुखान सिनांग के हां दे आजता नंग पुपे माने एकदम बुचिप चार्जू से रोय पेन सी नंग तुम पे ने नंजी बॉन प्लस एकता माने सब फांता क्लेरिफिकेशन की पिकांग तुम के लालो जे कॉलेज तुम के तोय बा अथॉरिटी तुम के तोय माने नंकी पुला सो फानले नि तुम बांग एपोलॉजी के चोहान काली अगे नि मेथांग मिसअंडरस्टैंड लो लाको नि मेथांग से के चॉक चलो जे अपलोड लेटर नंजी पोलो विदाउट एनी नि तुम कंसर्न एन नंजी अर्जु नहीं क्लियरिंग टिपी नि दिता अथॉरिटी ला B.Ed कॉलेज अफान
apology ke hangi ke lalo social Facebook long college work experience apu thakla chithang viral da dason lo aku ekta controversy do koglo je ni pen la sike pa viral ni tum si Facebook long upload lo la ke just ekta misunderstanding jat lo mane individually si pinang jibon pu ako ni hin ni concept bang lalo work experience kulote methang ke bonai pen si pinang jima pula so kamatha mat nili bangke thang matha thi pen upload dat lo Facebook long la ala si upload viral dat lo la bangke si ajok tum me junono college phanta ko ani pulo la si nili college phan sincerely apology to hang lo OSD sir principal name teaching staff non teaching staff yet student do an phanta me by union body do an phanta. Good evening, सब तो आना ज्ञान करता नीलिमेन राजीव रंगपाल नीली नॉन दिखु बीएड कॉलेज लॉन्ग सेकेंड सेमिस्टर स्टूडेंट लो पिनी लदा फ्रेश मिडल लॉन्ग चित्तों गुना को अलाम बाय ला नो जे पत्तु वे लॉन्ग किसी थैंक को फेसबुक लॉन्ग जे दिखु बीएड कॉलेज लॉन्ग पेन सी नोटिस पावलाई लो वर्क एक्सपीरियंस नोटिस पावलाई लो पेन हदा के हैंग ला समझ जे नाने केराही 10 liters taho sakeda kitli taho samus inut long liter taho ake nane printer ink taho usafen taho lahai hang lo manili bange mathalu la inut nut jong sila an ki pinaing te nili tung kiduget atung ko sonsi yun po mat la son matha pen ma la misunderstanding da la nili ba athe hadak aphi chilang thupa mekalo kuda ketok bang ki individually le pinai gali group pen system si pinai ji mane 10 jon bang pen isi bang koi pen isi la son si papita stami la jolang le prang pen di Facebook ngong upload det lo amat up post bang viral det mat anki thang da chuklem chi video ne kedel ni to da chidili dun tong del lo chidili dun tong ke del lo ha ke chidili dun an ma ke post bang viral del asi neli bang an pa ding oi lo asi la di fu government di fu yet college long principal ke OSD star non akor pen inut akor te la pen inut ang jir bang social media long la work experience nitum di fu biat college long pen authority tom pen eson sonia hormu ke hang la pomar hala tumang a concept bang alang tumang bong clarification la pen alang tumang a concept bang misconcept pa joini masi alang tum ithithini akachok silang tum tok der lo ke hang ke lan pule ke hang rat gali nili nala tomhan ithithini purjir pen peni po ini tum school stame private school gitu na tum la pen mission school long gitu don na tum chini po la pen even government school long gitu tum stame work experience ke li tum pp ini tum bihek pen po non theoana course me work experience la ke li tum pi bom bang bom lo ta non di fu biat college long mang ke ithithini controversy ke creation pule pudam data chok lo ni tum 4th semester la pen second semester tum non la song denge ni tum work experience lata ino jungjung le ki pinangji la pukali dax teme a group ke ason ke thak do non son bangkep bangingkoi rapho ba bang thong kep pen ison la son si ke tik la pen ke hang bang ke la pu helo number 1 bang ke 4th semester tum han bang ke la utensil se hang lo dexit non son gamla polote ni tum di fu biat college long ke non son saraswati puja ponon ba freshers meet ponon teachers day ponon lapen akaprek hot pen seminar to pen workshop la son seme kibi pondo do hala so hotlo polote ni tum bang akaprek nane ten house pen son one time use fan ni tum hire enang kok city tani tuma college ke akadure do ko joine di fu biat college ke pudamlo pote lage fully private mina amasi eson soni bangke mane trainees tumangke aningi me pen kipikang atum sasme dolo monsame non la work experience ang dengan bangke ke hang kepadoko non son cookers me hang pondolo lapen kerahi lapen
samus lapen notice board kaplet lapen kaprek nonson lecture stand magazine board lais tame hang pon lo lai ke hang ke itum akan na hok ave nonson lecture stands tame seminar hudlo ba pene conference dolo polote lam ganing je an ke nonson aluhi ke bang host tame do lapen expert pan ke hang taro research person ke bang hut tame do hala so lecture jong ji pg polote akasik sak do kok titi amasi la sohota kinang do kok titi lapen kitili isteme ke hang do kok po nonson teaching staff tumang bong class and bom hut alang tum jitia lunch break ke do holo pote sa chodang pen kato we sa ke jun laya pan seme apor chen da titi atemene difu biat college ke adung arai dukan leke do pra pokali halloween lapen ako nali tum kato we sa chini lo difu town pen ame ko ane ajak ka hello la solam no Pinia birta lang si kang ton cholo kadu kavita domi thak mi kardon.